Джимара, Ӕрыдон, Алагир, Гӕлиат ӕмӕ Ногхъӕу. Ахӕм нӕмттӕ ног куыстуаты дӕттынц рухсимӕ баст кусӕнгӕрзтӕн. Байгом республикӕйы афӕдзы размӕ. Тольяттийӕ ссӕуӕг инвестор йӕ куыст кӕны Бином-ы заводы. Ног цехы фӕзуат 500 квадратон метрӕй апарахат уыдзӕн 3000 квадратон метры онг. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ завод «Заря Осетии» цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уый фӕстӕ йӕ сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгарзӕй. Кусджыты нымӕц фӕндзайы схиздзӕн 305 онг. Цырӕгъты куыстуат фарон ауӕй кодтой кусӕнгӕрзтӕ 40 милуан сомӕн. Продукцийӕ сӕйрагдӕр пайда кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты. Ууыл ӕнцайынмӕ нӕ хъавынц. Фидӕны товартӕ ласын райдайдзысты иннӕ регионтӕм дӕр. У нас на планах с февраля. Февралы фӕнд кӕнӕм электрощитовой, зӕгъгӕ, цы кусӕнгарз хонынц, уый аразын. Цех хуындзӕн «Заря электрощит». Инвестициты нымӕц ӕдӕппӕтӕй у 60 милуан сомы. Фыццаг къӕпхӕны дзы кусдзӕн дыууын адӕймаджы, уый фӕстӕ фылдӕр. Ис ма нӕм ӕртыккаг проект дӕр. Уый дӕр тагъд баххӕст кӕндзыстӕм. Пожар Арсенал, зӕгъгӕ, цех араздзӕн зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд инвентарь. Ӕртӕ куыстуаты дӕр документтӕм гӕсгӕ уыдзысты Цӕгат Ирыстоны бӕрны. Куыстмӕ исгӕ фылдӕр ргом здахдзыстӕм электроцинкы раздӕры кусджытӕм.